nkulakwa kwakukulu mukapsa ngakhale kumwamba. Malamulo a Mulungu amaletsa kuba. Eksodo chapter 20 mukawerenge pali malamulo pamenepo adakatenga Mose. Nkhani zonsezi tikumabwereza kuti pali zinthu zina zimene anthu unu musayiwale, monga ngati zonena kuti anthu kukhala ndi madzi abwino si mirakuli, anthu kumadya katatu pa tsiku si mirakuli, anthu kupita ku chipatala kumakapeza mankhwala ndi zonse zofunikira si mirakuli, zimatengera masomphenya atsogoleri. Ndiye tikubwereza pano malonjezo athu kunena kuti poyambirira palibe mwana wa skulu ndi mmodzi yemwe amene adzalephere kumaliza skulu chifukwa cha school fees. Makolo tiunikirana apa poti nthawi yatha tidzaunikirana kunchinji uko talonjeza msonkhano, tikabweranso kumeneko tidzatambasule mwamvemvemve kuti njira zake tidzayendesa motani. Namba 2 tikulonjeza kuti tilemba ntchito anthu osachepera 1 million m'Malawi muno. Takhala tikufotokozera ena akuyesera kulemba anthu 2000 17,000 iyayi bakandani pamwamba, ife tidzalowa pansi kuti anthu okwanira 1 million m'Malawi muno. Masomphenyawo ali ndi ife, ndipo ife tikuti mchaka choyamba chokha. Poyamba ambiri amatsutsa pano taona kuti ayambapo kumanda kuti iyayi koma muchaka chimodzi mwina sizingatheke koma zaka 5 kuti ayi ifeyo tikuti chaka chimodzi. Ino amene mutadzapange zaka 5 mudikire tikadzamaliza ifeyo kulamulira zaka 5 izo ngati mungadzawine kuti mudzapange zanuzo. Tikulonjezanso kuti katangale kuno adzathe. Tinanena mbuyomo kuti nanga munthu muzikamfunsa kalaliki matraki mwatenga kuti ngongole muda atenga kuti. Zimenezo zidzathandiza kuti anthu azigwiritsa ntchito ndalama zokha zimene amalandira kapena zimene amapangira business zovomerezeka, ndalama zokongola m'mabanki ndiponso mabizinesi amene anthu timalipirira misonkho kuti ntchito zake zigwire ntchito yotukula mtundu wa Malawi. Tikunena kuti tidzaonetsetsa kuti munthu wina aliyense wa Malawi muno, wamuna wamkazi wa kumudzi wa town azitha kudya katatu pa tsiku lililonse, mamawa, masana, madzulo. Si mirakuli kuti lero kudya katatu, mawa ndili nalo nkhani kuti dzana ilo tinadya katatu pa tsiku. Aliyense amayenera kudya katatu pa tsiku. Ngati zikulephereka lero, dzulo ndapita kwa akafutwe uko kulilongwe amatiuza kuti anthu agona ndi njala, zomvetsa chisoni, zochititsa manyazi, chifukwa chonena kuti pakakhala masomphenya abwino tikakonza za ulimi ndi ndondomeko zosiyanasiyana m'dziko mwathu muno, munthu aliyense kumadya katatu pa tsiku si zinthu zoti zikhale mirakuli, koma ndi zinthu zoti mmene zimayenera kukhalira. Tidzaonetsetsa ngakhale mzipatala palibe anthu kugona m'makorido iyayi.